Muy buenas tardes a todos, bienvenidos una vez más a Caballos y Placeres. Comenzamos este programa especial dedicado a Colonia Carolla y te mostramos todo lo que fue el Piñarol, la fogata de San Pedro y San Pablo, que es un clásico de la localidad. Este año, como ya venimos hace tiempo, somos los encargados de cocinar las batatas del rescoldo. Todo arrancó, si no es robada no tiene sentido, así que llamamos las batatas. Claro, algún descuido de otro que ya la había juntado para antes. que sea más chica. Y después empezamos a hacer pozo, arrancamos como a las 11 de la mañana haciendo el pozo, a las 12 prendemos el fuego. Sí, más o menos, sí, unas 8 horas de fuego. Porque hay que hacer el pozo, después secarlo con el mismo fuego dentro del pozo para que haga una especie de horno. Una vez que está el horno, se saca toda la brasa, se pone las batatas, se tapa y se le hace fuego arriba. ¿Mucho para acabar el pozo? Sí, esta vez nos tocó nosotros dos, tocamos muy seca la tierra. Podría haber llovido un poquito nos más. bajó mucha sed, así que hacíamos intervalos ahí de media hora trabajamos, frenamos una hora. Y bueno, por eso también un poco de demora. ¿Y cocción de batatas cuánto tiempo? Y más o menos unas 5 o 6 Claro, 5 o 6 horas, tuvimos que hacer 2 tandas porque, digamos, el pozo era medio chico y veíamos que iba a ser mucha gente. Por eso ahora todavía estamos terminando de cocinar la segunda tanda. Estamos El cocinando. fuego también daba más sed. Sí, todo. La seca del ambiente, el trabajo de la duro. garganta. Claro, el calor, un combo perfecto. Imagino que el año que viene, ya sabiendo, les va a ser más fácil y más rápido. Y sí, ya el año que viene ya vamos a tomar más tiempo para preparar. Sí, o sumar algún ayudante más. Por lo menos que sirva. Eso sería lo importante. Que sirva el refrigerio. Estamos viviendo el Piñarol, la fogata de San Pedro y San Pablo, que después de 2 años de hacerlo de manera virtual, de poder un poco acomodarnos y tratar de reinventar la fiesta, podemos nuevamente encontrarnos en esta fiesta tan tradicional para Colonia Carolla. Tiene algo muy particular este evento y es que viene el abuelo con el nieto, los papás, chicos jóvenes que traen a sus chicos más chiquitos. Es la familia la que viene a la fogata de San Pedro y San Pablo, y también es importante decir que en los últimos años ha empezado a venir gente de Córdoba, de todos los alrededores, porque claro, no se hace en otro lado y no tiene la esencia que tiene la fogata de San Pedro y San Pablo en Colonia Carolla. Estas fogatas se hacían antes, cada uno lo hacía o en su casa o por barrios se juntaban. Entonces en esa fogata, ¿qué es lo que se quemaba? El resto de la poda, porque es esta la época de la poda de la viña, de todos los frutales. Entonces el resto de poda es lo que se quemaba. ¿Por qué se quemaba? Y bueno, para que venga lo nuevo, para que la próxima cosecha sea buena. Con el paso del tiempo, obviamente que por cuestiones ambientales no se permite la quema en todas las casas, y decidimos, después del proyecto 125, que fue en el aniversario número 125 de la llegada de los primeros inmigrantes, se junta un grupo de jóvenes y hacen una fogata conjunta. El grupo Doc Insieme, que surge de ese proyecto 125, continúa haciéndolo. Esta es la fogata número 17 y hoy le hemos también encontrado otro tipo de significado, es decir, venir acá intencionalmente a tirar las cosas que queremos que se renueven, que cambien, todo aquello que queremos dejar atrás, todo aquello que queremos que el fuego lo purifique, le dé fuerza y le dé luz, todo eso viene y se tira acá en el Piñarol. Le doy la bienvenida a Colonia Carolla a la 15ª fogata de San Pedro y San Pablo. Soy integrante del grupo Doc Insieme. Sí, soy integrante del grupo Doc Insieme, que significa todos juntos. Cuando nos formamos hace 15 años atrás, éramos un grupo de jóvenes carollenses. Ahora ya no somos tan jóvenes como podrán observar. De todas maneras siguen con el mismo espíritu. Sí, seguimos. Somos grandes, pero tenemos el espíritu de jóvenes todavía. ¿Y son ustedes los que organizan este evento? Sí, organizamos este evento que es el Piñarol o Fogata San Pedro y San Pablo, y anteriormente organizamos la carrera de chanchos también. La gastronomía típica de la Fogata San Pedro y San Pablo son galletas de novio, pururú o pochoclos, batatas al rescoldo, tía María casero o licor de café, y vin brulette o vino caliente. Y Gendarmería nos está ayudando con la chocolata. Para arrancar, señores. A gozar.
y besitos. Nunca falta un guitarrito junto a la reja cantar así. Bendita pena darme consuelo. Desde aquí, desde Colonia Carolla, en este programa especial, vamos buscando nuestro primer corte. Ya volvemos con más Caballos y Placeres. Sabores a pleno. Este invierno, disfruta Córdoba a pleno. Agencia Córdoba Turismo, Gobierno de la Provincia de Córdoba. Hotel Marengo, Mina Clavero, Parque, Pileta, Cocheras, TV, calefacción, bar, restaurant, abierto todo el año. Avenida San Martín 598, teléfono 03 544 470 224. Embutidos La Central. Calidad que se saborea. Producto auténtico de Colonia Carolla. La Central. Avenida San Martín 3656. Colonia Carolla.